Deg yiwen wasif lqayen, yiwet n tmeṭṭut yettwaṭelmen ttazzalen deg-s idammen. Lɣiṭ islem iwet ɣer yigenwan izelz-iten. Ildi-yas-d imir Rebbi tawwurt akken ur tenwi. Tayi d tadyant yeḍran s tidet, mačči d lekdeb. Uran-d fell-as imyura. Walit la vidéo alma d taggara, ad teẓrem d acu d tadyant n tmeṭṭut-agi. Tamɛayt neɣ tamacahut, la justice neɣ taɣdemt igenwan. Uqbel akka azal n 50 iseggasen ɣer deffir, deg yiwet n temdint d tameqqrant deg yiwet n tmurt d taberranit, yella yiwen wergaz d agellil, d aẓawali, meɛna yettidir netta akked twacult-is deg tumert, ssabnen ussan-nsen, ttidiren deg lferḥ d lehna d talwit. Dɣa tawacult-is d tameqqrant, caṭen deg uxxam. Ittili netta akked tmeṭṭut-is d xemsa tarwa-s d imeẓyanen, d snat yessetma-s d yemma-s d tamɣart d tameqqrant. Ihi akkit deg 10 yid-sen. S wacu i yettɛeyyic akk 10 yimawen-agi? Ɣur-s taḥanut n lxeḍra i d-izgan deg ubrid d aḍeyqan deg yiwen izebqan n temdint-nni. Imi taḥanut-is ur tezgi ara deg umkan n lɛali, isɛan lɣaci, akka deg ubrid ameqqran, tiget imezdaɣ n temnaḍt-nni d iẓawaliyen, d nutni i yettaɣen ɣur-s. Issaram awah izmer isɛa idrimen, tilaq i kra deg umkan n lɛali, ittaɣ-d sselɛa n lɛali. Meɛna meskin laɣaleb d ayen umi yezmer, xersum iqneɛ s wayen i s-ikteb Rebbi. Ma yella d axxam-is ur tufiḍ, ittusemma kan d axxam. Wama ddiq lxiq, anagar i d-yessi yiwet n texxamt d tawesɛant kan akka acemma, d ufray imi d-izzi ṣṣur n wakal d ublaḍ. Ttḍeyqen nezzeh nezzeh mačči d kra. Deg texxamt-nni akk ay ttilin, dinna ay ttɣaman, dinna ay ssewwayen, dinna ay tetten, dinna ay tteṭṭsen, ay gganen, kra yellan din. Ihi argaz-agi, akken i yuɣ tanumi, yal tameddit n wass imi ara iɣli yiṭij, ad iɛeddi ɣer lxeḍra-ines ad tt-id-ifren, ad d-ikkes deg-s ayen iqedmen iruḥ ad iswiɣ, ad t-id-iḥiz ɣer teckart ad t-id-yawi. D ayen i sen-d-ittawi msakit ɣer wexxam. Ruḥ ya ruḥ akka yuqt-id-irbeḥ zzyada idrimen, ad irn ad d-yawi kra n weɣrum deg lkuca d kra n weksum. Wama tiget n wussan nnaṭnin anagar i d-ittawi lxeḍra taqdimt. Ɣas akken ttidiren deg lḥif d lqella, meɛna tella lbenna deg tudert-nsen, imi ttidiren deg sser d talwit. Tella gar-asen tayri neɣ lemḥibba, lehna, leqder, awal lɛali, lmufahama. Lbenna n ddunit mačči s yilla kan, s yidrimen kan. Dɣa sɛan yiwen n lǧar d lqaḍi d ameqqran deg temdint-nni. Issen-iten nezzeh, iɛlem akk amek tga tudert-nsen. D netta i d-issufɣen tadyant yeḍran did-sen ara wen-d-neḥka akka tura alammi s-slan akk medden. Ini-as: "Seg wasmi d-cfiɣ ur ẓriɣ ayen i yi-yesswehmen akken i yi-tessewhem twacult n lǧiran-ayen-inu." Ini-as: "Ɣas akken sɛiɣ cci, irzeq-iyi-d Rebbi, lḥemdulillah, meɛna d lmuḥal ferḥeɣ nekki neɣ tarwa-w akken i ferḥen tarwa n lǧar-iw mi ara walin baba-tsen yuɣal deg lxedma. Lweqt deg wacu i nnumen ittaweḍ-d baba-tsen kan ad ten-tafeḍ ɛussen-t-id merra ɣ umnar n tewwurt. Ad bedden ad ṭṭalayen, ad ṭṭalayen, alma ẓran-t-id kan ad serrḥen akk s leɛyaḍ, taḍsa, aserfeq neɣ aceqqer, ibedd ad tferrjeḍ, lferḥ-nsen iwweḍ ɣer igenni. Ad d-yernu akk ad d-ttcebbiben ɣur-s, ad msalamen did-s, ad t-ssudnen merra, win imir ad sen-d-ifk tackart-nni, ad tt-awin s tazzli s lferḥ ɣer wexxam n yemma-tsen. Yemma-tsen imir kan ara tessers tacwit ad sen-tesseww imensi, alamma yewwa-d, ad sen-tseqqi ɣ yiwet n tẓiwa neɣ lǧefna d tameqqrant, ad ččen merra at wexxam lwaḥi, alamma ṛwan, ad ḥemden Rebbi ad cekkren, ssin akkin ad qqimen ad qeṣṣren, ad nnecraḥen, alamma ttnuddumen, ad nnejmaɛen imir ɣer wusaw-nsen, ad ṭṭsen akken ferḥen zhan wulawen-nsen. D tayi d tudert-nsen yal ass, ur sɛin anezgum, ur sɛin lexṣem d yiwen. Armi d tameddit n yiwen wass seg wussan n lexrif, tawacult akken uɣen tanumi, imeẓyanen-nsen bedden-d akk ɣer tewwurt, ttrajun ar d-yuɣal baba-tsen. I lexber lemmi d-ẓran takerrust ijadarmiyen akked l'ambulance kecmen-d ɣer uzbuq-nni, ttqerriben-d kra kra ɣer tewwurt-nsen. Armi d-rsan ssufɣen-d nnɛac deg l'ambulance-nni, imčuččaɛ-d lɣaci zzin-d merra ɣer ɣur-sen, imeẓyanen imeqqranen. Ma yella d tulawin neɣ lxalat, ssejbawent-d f lebɛid deg ṭṭiqan akked dderbuẓat. A tawaɣit mi d-ddmen nnɛac deg l'ambulance-nni. Aziɣ d argaz-nni meskin ittrajun akken tarwa-s ad d-yuɣal deg uxeddim. Winna yettrajun akken ad ten-d-issefreḥ d winna i d-yuɣalen deg nnɛac. Meskin mi ifuk lxedma-ines, ifren-d kra n lxeḍra ad d-yawi ɣer uxxam, isekker-d taḥanut-is, irra uyezzar iwwi-d kra n weksum, irna-d daɣen kra n weɣrum akked kra n leḥlawat s wacu ara d-issefreḥ tarwa-s. Ad tafeḍ ahat ass-nni iwwi-d kra zzyada n lfayda. Meɛna meskin akken kan i yeɛreḍ ad d-izger abrid, tewta-t-id yiwet n tkerrust i d-yuzzlen am lberq. Din din i d-uzzlen idammen-is, yedda rruḥ-is, akken daɣen i yenceyyar akk wayen i d-iwwi akken d lqeṭyan. Xersum arraw-is, tameṭṭut-is, yemma-s, yessetma-s, iffeɣ-iten leɛqel. Ur uminen ara akk ayen i sen-d-nnan ijadarmiyen-nni, amzun ittwaxṭef gar ifassen-nsen. Ayen i xedmen s imeṭṭawen, gguman akk ad ssusmen, ladɣa arraw-is gguman akk ad ṣebren, lemmi ɣaḍen akk lǧiran-nsen gezmen tasiwin-nsen. Nnejmaɛen imir lǧiran-nni merra, ɣas akken msakit tiget deg-sen d iẓawaliyen, meɛna ɣur-sen nnif. Msefhamen, ɛellen taferraqt, jemɛen-asen-d idrimen. Ddmen-d kra deg-sen ṣerrfen-ten ɣef temṭent-is, ayen i d-yeggran fkan-asen-t i twacult-is. Azekka-ya wwin lmeyyet meṭlen-t deg uẓekka, ma d at wexxam mmaren-d fell-asen imɛezzan i d-ittasen deg yal tama almi ɛeddan tlata wussan. Msakit ɣaḍen akk medden. Ihi, lmi ɛeddan tlata wussan n uṣebber, qqimen at wexxam nnejmaɛen wagar-asen ad msefhamen amek ara xedmen. Dɣa akka i d-nenna, arraw-is merra d imeẓyanen, ameqqran deg-sen ɣur-s 15 iseggasen deg leɛmer-is, iɣar deg useggas wis sin deg uɣerbaz alemmas deg CEM. Meskin illa yessaram ad ifak CEM-nni kan ad ikcem ssin ssin ɣer lxedma ad iɛawen baba-s. Meɛna tura mi baba-s dayen teqdef-it lmut, terra-t tmara ad d-iṭixer deg leqraya ad ibdu lxedma i wakken ara iddem axxam-nsen, ɣas akken meskin mazal-it d amecṭuḥ. Lemɛawna n medden ur tdum ara, akka i msefhamen at wexxam akk wagar-asen. Armi d taṣebḥit n wazekka imir, ikker-d zik zik uqbel acerruq n yiṭij, izdi-d lqedd-is. Iṭṭef abrid-is nnican ɣer tḥanut-nsen, iḍfer lxedma i d-iǧǧa baba-s. Deg wass-nni imir, inna-yas bqa ɛla xir i leqraya, ibda lxedma deg tḥanut n baba-s, i wakken ara iɛic axxam-nsen, yemma-s, jidda-s, ɛmumti-s, ayetma-s. Ixeddem imir swaswa akken ixeddem baba-s. Deg mi ara iruḥ ɣer tḥanut ṣṣbeḥ alma d aɣelluy n yiṭij, ad d-ifren lxeḍra iruḥen ad tettwiɣ d taqdimt, ad tt-id-yerr deg tcekkart, ad tt-id-yawi axxam. Meɛna lferḥ-nni s wacu i llan akken ttmagaren s-yes baba-s, d ayen iruḥ ur d-ittuɣal ara. Ama ɣas ussan imezwura, tikwal imi ara tetten xelṭen-d imeṭṭawen deg umečči-nsen. Ihi akken ay d-sɛeddayen ussan-nsen d irẓayanen, u rnu d iẓayanen. Armi d-zzin tlata iseggasen ɣef lmut n baba-tsen, aqcic-a ameqqran tuɣ yewweḍ 18 iseggasen di leɛmer-is. Deg lqanun n tmurt-agi, deg lawan-nni, deg 18 n ssna i d-sɛeddayen lɛesker. Iwweḍ-as-d imir lkaɣeḍ ad iruḥ ad t-id-isɛeddi. Dɣa deg lqanun-nsen imir, win umi ur teffiɣ ara fell-as, ur yebɣi ara ad d-isɛeddi lɛesker, ilaq ad ixelleṣ idrimen. D acu kan, ilaq alma yesɛedda-d yiwen n wayyur din deg lkaẓirna. Win imir iddem lkabay-nnes iruḥ ɣer lɛesker, at wexxam dduklen daɣen, nnejmaɛen wagar-asen ad msefhamen amek ara xedmen. Ttxemmimen ad s-inin i gma-s-nni ddaw-as ad d-iṭixxer daɣen i leqraya. Netta ladɣa yewweḍ ɣer useggas aneggaru deg uɣerbaz alemmas. Aseggas-nni kan i s-iqqimen ad d-ifak leqraya, izmer imir ad ixdem. Yemma-s d wayetma-s gguman, ur bɣin ara ad s-sruḥen leqraya-ines daɣen akken i s-tt-sruḥen i gma-s ameqqran yellan deg lɛesker. Ihi amek ara xedmen? Wi ara ten-iɛicen? Ad xellṣen ɣef win yellan deg lɛesker i wakken ad as-d-serrḥen, ulac idrimen, ansi ara asen-d-kkan? Ṛwan axemmem, yan akka, yan akka, awah, ulac tifrat. Ɣer taggara, ufan-d yiwen n ttawil, ɣas akken d aqerḥan, d aweɛṛan. Msefhamen ad s-xellṣen i uqcic-nni yellan deg lɛesker ad s-d-serrḥen, ɣas a lukan ad zzenzen axxam-nsen. Xersum mmi-tsen-nni yellan d aserdas deg lɛesker, yebda asileɣ neɣ aderreb. Maca ssirjun-nni i t-issiliɣen akkenni, i t-iderriben akken, irra lwelha ɣur-s, yufa-t ittruḥu deg-sent. Teṭṭerru-yas amzun d asekran, itettu iman-is. Tafekka-s dinna i tella, ma d allaɣ-is wissen anda isewweq. Win imir nuba ad t-id-inhu, nuba ad iɛeyyeḍ fell-as, nuba ad t-iɛaqeb, baqi kifkif uggum ad inbeddal. Ifhem-it imir belli yečča-tt ɣer daxel. Iɛedda yeɣra-yas-d ɣer lbiru, imeslay-as-d s leḥnana. Nni-as tura i teḥkuḍ d acu yellan deg wul-ik mi k-teḍra akka. Aqcic imir yeldi-yas-d ul-is, imla-yas-d merra d acu itezzin deg lxaṭer-is. Ssirjun-nni imir mi yesla akk i lehdur-is, iɣaḍ-it nezzeh nezzeh, igzem tasa-s, indem akk deg wayen i s-ixdem. Deg wass-nni yettḥadar-it am tiṭ-is, irna yemla-yas-d tadyant-is i umṭebber illan nnig-s i wakken ara s-d-ifk amkan n lɛali. Dɣa akken i teḍra, ɛellen-as-d amkan deg tnawalt, deg tkuzint, isseqbac neɣ isseqcar lxeḍra, igezzem aksum, issirid iqbac, akken yebɣu yili dinna xir-is, uma yakan ad yaf ad ičč ad iṛwu. Ma yella d yemma-s meskint ur telli ara bxir, inɣa-tt unezgum, alidis ad txemmem f mmi-s ay wwin ɣer lɛesker neɣ ad txemmem deg wansi ara asen-d-ikk weɣrum. Ladɣa idrimen i d-jemɛen akken deg temṭelt n wergaz-is ur ɛeṭṭlen ara fuken. Truḥ terṭel-d akk ssawsiya, meɛna mačči d kra. S wamek i tt-terra-tt tmara, terra-d axxam-nni imir i lbiɛ. Rujan almi ɛeddan 20 n wussan s wamek i d-iban wara t-yaɣen. Ma d ssuma ur tufiḍ d acu i d-iwwi, imi d aqdim, d aḍeyqan, irna yehrura merra. Xersum terna tesɛa wussan nettat d tazzli ɣef lekwaɣeḍ i wakken ara s-terr lḥara-yi f isem n bab-is ajdid i wakken ara tt-id-ixelleṣ. Dɣa deg ussan-nni daɣen i terwa tazzli amek ara taf axxam anda ara ddarin. Tufa-d yiwen wexxam d aqdim, fkan-asen-tt-id yiwet deg twaculin-nsen i wakken ara t-zedɣen deg leɛṭil. Ihi akkit akkit, 29 n wussan s wamek i teṭṭef idrimen n wexxam-nni. Netta ladɣa yeggra-d yiwen wass kan i wakken ara yaweḍ ccher deg mi yekcem mmi-s ɣer lɛesker. Mi iɛedda fell-as ccher dinna deg lkaẓirna ur txelleṣ ara fell-as, ur s-d-ttserriḥen ara. Iḥettem lḥal imir ad d-isɛeddi sin iseggasen s lekmal-nsen. Dɣa tamdint-nni anda i yella mmi-s isɛedday lɛesker tebɛed ɣef temdint-nsen s 54 ikilumitren. Tikli ɣer dinna tettaṭṭaf 2 sswayeɛ d uzgen s ttawil usiweḍ n lawan-nni. Ihi ilaq ad tɣiwel f iman-is, ur s-d-iggra ara xilla lweqt. Imi yiwen wass kan i s-d-iggran, ilaq ad tɣiwel f iman-is. Ihi tekker-d azekka-ya ṣṣbeḥ zik zik, deg wussan n ṣṣif iḥman, terra nnican ɣer teɣsert usakal i wakken ara teṭṭef aṭaksi. Netta deg lawan-nni ur caṭen ara, ad tbedd imir dinna tettraǧu ar d-yas uṭaksi. Truja, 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 tewɛer fell-as ass-nni. Armi d tameddit maḍi s wamek i d-iwweḍ yiwen uṭaksi, meɛna imsukal imsafren ulac. Terna truja akka azal n ssaɛa wissen ad d-iwlil f yiwen. Awah, ulac. Iban-as-d imir ma teqqim kan akka tettraǧu deg lɣaci bac ad d-iččar uṭaksi-nni ur tettruḥ ara. Ihi terra-tt tmara ad tekra aṭaksi-nni iman-is, ad txelleṣ akk imukan-nni s lǧib-is. Teffeɣ-as-d ssuma-nni meqqret, ẓẓayet fell-as ur s-tezmir ara. Meɛna iḥettem lḥal fell-as, terra-tt tmara, amek ara texdem? Temsefham imir d bab uṭaksi-nni. Tenna-yas: "Ad k-xellṣeɣ akk imukan-aya, meɛna i tawiḍ tura yakan, ur ttraǧu ara ad teččar. Terra-yi tmara, ɣeṣbeɣ." Win imir iqbel, yenna-yas: "Iyya, Rebbi ad isahel." Argaz imir isekker amutur, tameṭṭut terkeb-d ɣer deffir, tuɣ d lawan n lmeɣreb itteɣlay-d ṭṭlam. Teqleɛ tkerrust tikli, abrid mazal itkemmil ɣezzif, d abrid n wedrar, yewɛer. Acuffur-nni yečča-t-id wul-is, isteqsa-tt, yenna-yas: "Anaɣ d lxir kan akka mi tetqellqeḍ a tameṭṭut?" Tameṭṭut meskint nniya nniya kan, teḥka-yas-d tadyant-is ur teffir kra fell-as. Tenna-yas: "Bɣiɣ ad awḍeɣ lkaẓirna n lɛesker anda yella mmi uqbel lawan, ad s-xellṣeɣ i wakken ara t-id-ssufɣeɣ. Ad tamneḍ a yemma, wellah ma nezmer, lammi terra tmara ad zzenzeɣ axxam." Argaz Rebbi imir imi d-israḥ rriḥa n yedrimen, ikcem-it cciṭan yurar s uqerruy-is. Mi tt-iẓra d tameṭṭut ur tezmir ara ad tḥadef iman-is, iṭmeɛ-d imir idrimen-is, ibɣa ad s-ten-ikkes, ad s-ten-yawi. Ibda imir ittxemmim amek ara s-ixdem i tmeɣbunt-ayi n Rebbi. Inehher, inehher kan lammi yewweḍ ɣer yiwen ubiraj, zdat-s yiwen n yeɣzer akka ɣer tama-ines tayeffust. D amkan illan yexlan, yerna yeččur d iblaṭen, d iẓra. Ixẓer akka ula akka, lammi s-d-iban ubrid d ilem, waḥ, ḥedd ur illi, iḥbes-d imir takerrust-is ɣer rrif n ubrid, iṭṭer-d iruḥ-d ɣer tmeṭṭut-nni. Iger imir sin ifassen-is ɣer ucekkuɛ-is neɣ ɣer ucebbub-is, ijbed-itt-id, iṭegger-itt-id ɣer berra, issufeɣ-itt-id deg tkerrust-is. Izzuɣur-itt-id imir azal 20 mitra ɣer tama n yeɣzer-nni. Tin tserreḥ-as s wayen imi tezmer s taɣect-is s leɛyaḍ, meɛna deg tlemmast n lexla yessewḥacen deg ttnaṣfa n yiḍ, wara s-d-islan, wara tt-iḥadden. Ihi iseḥnunef-itt-id almi tt-id-issawḍ ɣer yiwen wemdun kan, iɣli fell-as s lbunyat, iqqel ijbed-d imir lmus, issenta-yas acḥal iberdan anda i s-tt-id-iwwi Rebbi kan. Ur s-iṭṭaxer ara lammi yeẓra dayen tessufeɣ tarwiḥt temmut. Isferfed lammi d-issuli anda-ten yedrimen-is, iddem-as-ten-d, ikkes-as-ten. Iruḥ-d imir, yuɣal-d ɣer tkerrust-is, iǧǧa tameṭṭut akken deg ubellaɛ idammen-is i yettazzalen. Dɣa tameṭṭut-ayi akken yar lmut d tudert, baqi ur tettu ara mmi-s, ur tettu ara tasa-s. Terfed ifassen-is ɣer Rebbi, tdeɛɛu qbel ad tessufeɣ tarwiḥt. Teqqar-as: "A Rebbi, bab igenwan d leqwiɛan, d kečč i yeẓran lḥal-iw. Ɛell-as-d ttawil i mmi ad d-yuɣal ɣer wayetma-s, d aya kan f acu i ttnadiɣ." Ihi wa yenɣan akka tamegraḍt, imi d-yuɣal ɣer tkerrust-is, iqqim ittxemmim amek ara ixdem, ad ikemmel abrid-is anda iteddu neɣ ad d-yuɣal s ansi d-yusa. Meɛna mi iferrez tilufa, yufa ma ikemmel abrid-is anda iteddu ay axir. Xaṭer ma yuɣal imir ansa d-yusa, yugad ad t-cukken medden mi ara t-walin yuɣal-d d ilem yerna qbel lweqt-is. Ikemmel imir abrid-is ɣer temdint-nni anda i iteddu akken deg tazwara. Dɣa mi yewweḍ ɣer la station-nni, yufa xilla lɣaci i yettraǧun. Iddem-ihen-d, iserkeb-ihen-d, yuɣal-d. Deg ubrid-nsen mi ttmeslayen, steqsan-t-id, nnan-as: "Amek ɛad akka mi tewwḍeḍ d ilem?" Axabit-nni yeskaddeb-asen-d. Nni-as: "Awah, la wid i d-wwiɣ akkenni s ṭṭerxet neɣ tqenṭert-nni uqbel ad kecmeɣ tamdint. Ɣer din kan ay teddun. Kemmleɣ-d imir nekk akken ɣur-wen d ilem." Aruḥ, ttkemmilen tikli, dɣa yewwi-d abrid-nni yakan s wansa d-yusa. Ddan, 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 armi d-iwweḍ ɣer umkan anda yenɣa akken tameṭṭut-nni. Yečča-t-id wul-is, ibɣa ad issejbed amek as-teḍra. Iɛedda iḥbes-d takerrust-is ɣer rrif n ubrid, nni-as: "Surfet-iyi kan ay aytma, i ḥwajeɣ iman-iw ḥaca wi sellen, ur ttɛeṭṭileɣ ara." Ihwa imir neɣ iṣubb ɣer yeɣzer-nni akken deg ṭṭlam ṭillis. Yufa tameṭṭut-nni ziɣ ur temmut ara. Xilla yettefka d idammen ur s-igri ucemma, meɛna mazal inṭeṭ deg-s rruḥ-nni yettali ṭṭar. isla-yas mi tettnazaɛ. Sebḥan-ik ay axellaq, izmer iqder. Nni-as: "Yah, mazal ur temmuteḍ ara, arju-d ihi ad m-ssekneɣ." Yerra akka zdat-s, iddem-d yiwet n terṣift. Tarṣift ɣur-neɣ d aẓru neɣ d adɣaɣ ameqqran. Ibɣa ad tt-yewwet ɣer uqerruy wakken ara s-isselfeɣ aqerruy-is kan ad temmet din din. Akken kan i yerra afus-is ad d-iddem aẓru-nni, iqqes-it-id yiwen n wezrem annect n wemrar aziɣ illa yebrek ddaw-as. Tuɣ ussan-nni d ussan unebdu, d ṣṣif, tteffɣen-d akk izerman d ibeɛɛac. Win imir iqlaleḥ iɛeyyeḍ yiwen n leɛyaḍ anagar aɛeẓẓug ur s-d-nsell ara. Deg leɛǧeb n leqriḥ-nni imir ur izmiren ara iḍarren-is ad t-ddmen. Iɣli ɣer lqaɛa ittexbibiḍ, umbeɛd ittegrurub, itteqlullay, itteqlullay armi d-iḥbes zdat n tmeṭṭut-nni. Imsiklen-nni neɣ imsafren i d-iwakken slan di leɛyaḍ-nni. Din din ffɣen s temɣawla, uzzlen-d ɣer ɣur-s akken ddaw ubrid. Ufan-tt-id akken ittnazaɛ, ittɛeyyiḍ, iberru di tkuffet deg uqemmuc-is, zdat tmeṭṭut tettnazaɛ, teččummex d idammen. Uzzlen-d imir ɣur-sen, refden-tent-id, ddmen-tent-id d asawen ɣer ubrid, fesren-tent-id. Ttraǧun-d imir takerrust ara d-iɛeddin ad ten-awin ɣer sbiṭar. Xersum ur ɛeṭṭlen ara akkenni. Kra n cwiṭ kan iwwi-d Rebbi tɛedda-d tkerrust tetteddu ɣer temdint-nni ansa d-usan yakan. Ɣer temdint-nni anda yella akken mmi-s n tmeṭṭut-nni deg lkaẓirna. Dɣa bu temgerḍt-nni yeqqes akken uzrem, ur issaweḍ ara tarwiḥt ɣer sbiṭar. Ssem-nni yedda deg idammen-is lemmi yemmut deg ubrid. Ma d tameṭṭut-nni, s lqedra n Rebbi teṭṭef s kra n lǧehd armi tessaweḍ ɣer sbiṭar. Din deg sbiṭar imir, yusa-d lkumiṣar d ipulisiyen bdan xeddmen din l'enquête. Dɣa tameṭṭut-nni meskint d ayen ur s-iqqim kra, s iɣil i tessawal, lameɛna tessaweḍ tabrat-is. Tettɛawad-asen-d kan yiwen wawal: "Fket-as idrimen i mmi ad d-iffeɣ deg lkaẓirna, fket-as idrimen i mmi ad d-iffeɣ deg lkaẓirna." Fehmen imir belli tesɛa mmi-s deg lkaẓirna, d ayen i tt-id-icqan i tt-id-iwwin ɣer temdint-nni. Tilifunin ceyyɛen imir imir ɣer lkaẓirna-nni, yusa-d mmi-s. Iwweḍ-d f ttnaṣfa n yiḍ, d acu kan iḥun Rebbi, ilḥeq-d rruḥ ɣer yemma-s. Terna-d imir yiwen wawal kan, d ayen tessusem, truḥ deg-sent. Tewwi-tt lɣemma. Tenna-yasen: "Idrimen-iw iwwi-yaten ucifur uṭaksi." Mi qellben deg leǧyub ucifur-nni mmuten akken, ufan ateẓḍam yeččur d idrimen iḥaz deg yiwen n lǧib, mebla ayen isɛa d idrimen deg lǧib nnaṭnin. Dɣa mi d-rnan imsukal-nni neɣ imsafren-nni cehden-d ayen ẓran, fehmen akk imir tadyant amek teḍra. Faqen imir belli ateẓḍam-nni n tmeṭṭut-nni, kksen-as-tt-id, fkan-as-tt i mmi-s. Imejjayen-nni nnan-as i lkumiṣar-nni akked ipulisiyen-is: "Icaṭ-as i tmeṭṭut-ayi tura, teḥwaǧ idammen xilla i tesruḥ, ilaq ad s-tefkem kra n talwit tura." Wwin-tt sin sin ɣer lbluk, ɛellen-as idammen, ɛellen-as ssérum, tedkul-d, tuki-d akka acemma, tufa-d mmi-s zdat-s. Tenna-yas-d yiwen n wawal kan. Tenna-yas: "Nniɣ-ak a mmi ruḥ ɣiwel xelleṣ lkaẓirna ad teffɣeḍ." Anagar i tfuk awal-ayini, teṭṭef-itt lɣemma daɣen, truḥ deg-sent. Akken tettkerrib ɣer taggara n tudert-is, tettu iman-is, ul-is iɛelleq kan ɣer mmi-s, ɣer tasa-s. Mmi-s iqqim-d kan iɛuss din ɣer uqerruy yemma-s, armi tefrari tafat, iddem ateẓḍam-nni s ttewwaken yemma-s, yuzzel yuɣal ɣer lkaẓirna, ixelleṣ dinna ayen i tt-wid ad t-ixelleṣ, serrḥen-as-d imir iffeɣ-d. Ma d yemma-s, yura-yas Rebbi ad ternu ad tidir, issaɣzef-as deg leɛmer-is. Dɣa tesɛedda-d kra wussan din deg sbiṭar, tettejji-d kra, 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 lammi d ayen teḥla akkit teffeɣ-d salamat. Tezga imir tedyant n tmeṭṭut-ayi amek lammi temneɛ, d tedyant n lmut ucufur-nni amek lammi yemmut s tuqqsa uzrem. Tekka-d akk ddunit, slan akk s yis medden. Ussan-nni fell-asen kan ay ttmeslayen. Ma d iɣẓer-nni anda teḍra akken tedyant-nni iqqim issewḥac, yiwen ur ittqerrib ar ɣur-s, ula d imeksawen ttbeɛɛiden fell-as. Tadyant-a ay aytma deg-s lewhama deg lmektub n Rebbi, deg-s lḥir amek i yesseddaw ddunit, amek i yesseddaw tilufa. Tameṭṭut-nni yettwaten s lmus ttazzalen deg-s idammen, mebla ccek tilaq temmut, awah ur d-yuɣal ara urgaz-nni ad d-issejbu d acu iḍran. Imsiklen-nni neɣ imsafren-nni, tilaq d lmuḥal ɛelmen d acu iḍran, awah ur iɛeyyeḍ ara urgaz-nni mi t-iqqes uzrem. Ɣas akken iɛeyyeḍ slan-as-d usan-d ɣur-s, awah ur d-iqlul ara alammi d-izga zdat n tmeṭṭut-nni, tilaq imsiklen-nni, imsafren-nni ur ẓrin ara tameṭṭut-nni deg tiget n ṭṭlam. Mi ten-d-ddmen, ssulin-ten-d ɣer ubrid. Awah ḥeqqa takerrust tamezwarut i d-iɛeddan tetteddu ɣer temdint-nni ansa d-tusa tmeṭṭut-nni, maca anda tella lkaẓirna-nni n mmi-s. Ilaq ɣas temneɛ tmeṭṭut-nni, meɛna tilaq xilla lweqt ay ḍeyyɛen. Tuɣ ad ifut lḥal imir f mmi-s-nni yellan deg lkaẓirna bac ad xellṣen ad s-d-serrḥen ad d-iffeɣ. Ihi ay aytma yessetma, d aya kan i d-tettbin lqedra n Rebbi mi ara tekcem. D netta kan i yessnen amek i iferru tilufa. Ihi, wa i d-iḥkan akka tadyant-ayini, nenna-d d lqaḍi d ameqqran d lǧiran-nsen. imsefhamen akk d lǧiran, d leḥbab-is, d kra wissen, ɛellen-as-d daɣen taferraqt, jemɛen-as-d idrimen, ssawḍen ɛawden xellṣen-as axxam-is i win imi t-zzenzen akkenni, irra-yasen-tt-id, ayen i d-ssagaren deg tferraqt-nni, squmen-asen akk axxam-nni, seggmen-asen-tt yuɣal d acebḥan. Aqcic-nni mi d-serrḥen akken deg lɛesker, yuɣal ɣer tḥanut n baba-s d axeddam. Dɣa mi slan akk medden s tedyant-nsen, imcercer-d lɣaci ɣef tḥanut-is am ugeṭṭuf. Ttaɣen akk medden ɣur-s, bɣan ad ten-ɛawnen. Yuɣal imir irbeḥ nezzeh deg ttjara-nni-ines. Izzi-d useggas kan tenbeddal fell-as. Iɛedda yessamɣer imir taluft, i kra deg umkan illan axir umezwaru-nni, ittnernu imir rrbeḥ-is seg wass ɣer wayeḍ. Ma d ayetma-s kemmlen merra leqraya-nsen, yal yiwen d acu i d-iffeɣ. Wa d ṭṭbib, wa d ajenyur, wayeḍ-nni d aɛsekri s legrad d ameqqran. Xersum ḥercen akk, ula d nutni rebḥen akk, uɣalen akk d imerkantiyen, s yexxamen-nsen, s tarwa-nsen, acemma ur ten-ixuṣṣ. Lḥaṣun ibeddel-itt Ṛebbi fell-asen, iwezzeɛ-d fell-asen lxir mebla cceḥḥa. D aya ara neɛlem belli Ṛebbi ɛziz izmer iqder. Ma la nekni netteṭṭes neɣ neggan, netta ur iggan ara, ur itteṭṭes ara. Ma la nekni neṭṭalam, Ṛebbi ur iṭṭalam ara. Ma la nekni ntettu, Ṛebbi ur itett ara. D tayi i d taɣdemt n Bab igenwan. Akka ayetma yessetma, wwḍeɣ-d ɣer taggara n tmacahut-agi, n tedyant-agi yeḍran s tidet, ssarameɣ teɛjeb-awen, tugmem-d deg-s aɛwin irebḥen. I wakken ara nkemmel deg leqdic-agi ur nfeccel ara, nessaram ad ɣ-tefkem afud s wayen yellan fessusen, s les j'aime, s les commentaires, s upartaji, s merci, akked uttekki neɣ l'abonnement. Timlilit yid-wen ɣer la vidéo d-iteddun ma yebɣa uḥnin. Ǧǧiɣ-awen lehna.